Адырраҭара «Аӡыхь» аиҿкааратә гәыԥ ааигәа ҳаиҭааит Очамчыра араион Ҭхьына ақыҭа анхаҩы Аполлон Нестор-иԥа Думаа. Аԥсуаа ирҳәоит, дыҟоуп ауаҩы иџьа иалыршаны анхара бзиа ҟазҵаз, ихаҭа иакәым ишьҭанеиуа абиԥарақәагьы ирызхартә ҳәа. Инхара-инҵыра, ибаҳчақәа уҳәарыма, зегь рыла иҽеибыҭан дыҟоуп. Аха иазхарыма уи амацара? Иаҳҳәап, уи ихы-иԥсы рыда акы дазымхәыцуазар, азеиԥш ус иара иусымзар? Усҟан иузҳәарыма ари ауаҩ аџьа дааӡеит ҳәа? Мап. Ауаҩы иџьатә уси иуаажәларратә уси еснагь еицызароуп, еибакапануазароуп. Абас ауп уахатәи ҳдырраҭара асас аџьа дшахәаԥшуа. Уи ус шакәу агәра угоит иџьатә биографиеи ихатәы ԥсҭазаареи, насгьы ихаҭа аџьа дшазыҟоу нацҵаны уизхәыцуазар. Нхаҩык ишиаԥу еиԥш, ишәыртә баҳчарақәа, инхара, аԥсуа ҵасқәа рныҟәгара уҳәа, еиуеиԥшым тема рацәала ҳаиҿцәажәеит ҳазҭааз анхаҩы. Ашәырхқәа рахьтә Арасеи акиви бзианы иҳамоуп. Ақыҭаҿы уанынха, уи иадҳәалоу аус нагӡатәқәа унапы рылакзароуп, иҳәоит Аполлон Думаа. Араион аҿы анапхгараҿы аусура санаҟәыҵ, сара ду агрофирма еиҳабыс саҟан. Убраҟа 5 гектарк акиви еиҭаҳҳаит, абри капельное орошение ҳәа. Убригьы аӡы ақәҭәо, егьи убас иҟаҳҵеит. Џьот Аиба иҟынтәи иааҳгеит. Нас ҳара уа питомник ҟаҳҵаны ҳаргьы ауаа ираҳҭогьы ҳалагеит. Уажәы ишәсырбап ҳнеины, аны иқәҵаны исыман. Иахьӡи? Аҭел иқәҵаны ас иҟоуп. Аҭел иқәҵаны, ихы иқәҵаны исыман. Арҭ уажәшьҭа дара рхала игылоу иоуп. Убри азыҳәаны иамаҳхыроуп. Арахь сеихьымӡеит, снапы абыржәы даара 2 кьылакгьы сышьҭыхуам, убыс исыхьуеит цәгьалашәа. Ашықәсыла аҿалара ианбалаго? Акиви 3 анҵәон 4 рзыҳәа. Иалаго. Сара ара шәшьаҭак сымоуп. Киви. Убри анеиҭаҳҳауаз ара ду иааҳгеит. Ари умбо, арҭ уажәшьҭа иамысхроуп. Ари ахала игылоуп уажәшьҭа. Арҭ зегьы рхала игылоуп. Арҭқәа зегьы амысхуеит уажәы. Аҭелқәа амсхуеит наҟ. Аҭелқәагьы амысхуеит, зегьы амысхуеит. Аиеи. Анаҟа, анахьгьы сымоуп киви. Убра ҳнеип, убра, убра. Анаҟа, уи аԥхьа абри аибашьра иалагаанӡа алимон еиҭаҳаны исыман. Ани аиротоп, ани игылоу. Абни алимонариоуп. Абри тоннала икаҳажьуан, изҭахыз ирысҭон, егьиун, аха иабоуҭиуаз аибашьра ашьҭахь, амацәаз ҳҭакымзи ҳшааз ижәдыруа. Знык иҳаман Ԥсоу ҳцан, атачкала егьила, сыԥшәма сара. Сыхычмазаҩхеит, абольница сҭашәеит. Нас иқәызгеит наҟ, аҵаагьы ӷәӷәан убри ашықәсан. Нас саалаганы ана директор санааз агрофирмаҿы, абри акиви аазган иҭысхит. Лимон нықәызга, нас 2005 шықәса рзы абри аазган, абра иаиҭацҳаит. Ари адын иқәуҵароуп, уи азыҳәан абри алимонариа иаҟаз схы иасырхәеит. Абарҭ амаӡамызт. Ари сварка здыруаз ауаҩы дааганы абарҭ исырҟаҵан, нас адачқәа шәымбо, абарҭ зегьы быжьганы абас иҟасҵеит. Уажәшьҭа арҭ аҭахӡам, ари ахала игылоуп. Аӡы алалаанӡа еилухроуп. Нас иахьабалак иԥуҟарагьы ҟалаӡом, иара абри аҟәартәраҿоуп. Иара иаҿаларан иахьыҟоу, анаҩсан. Ари амахә ушьҭыр, иҿало, ихәыҷны иҟало. Ара инхуҵәалак, иҿало, иҭаҳҭыӷьаны ибзианы арас иҟало. Абри ахәаҷақәа ицәырҵыз уеизгьы аадроуп, уи аԥырхага наҭома? Убри ахәаҷақәа ари аԥырхагаӡам. Избанзар, абри иҵәыҵәыхааны иаҟами, уи азыҳәан абри алимони абри иԥырхагаӡам уамашәа иубара. Амандарина рфо. Амандарина рфо. Алимонгьы ҵәыҵәыми? Абас иҟоуп. Абас ибзианы иҟаларатәы арҵәыгақәа сҳакрацәшәҭоума? Арҵәыга ара ианеиҭацҳауаз, иаасҭеит, нас иазҳарц азыҳәан аселитра асҭеит 2 шықәса рнаҩсан. Уажәы акгьы ацәаӡом, ахала, абас ахала иҟоуп. Ара тоннак, тоннак бжаки раҟара анцо ыҟоуп. Ус иаздыжәгалода аҭира? Аманҭабжьахә ахәцәа Аҟәа. Убри наганы ирысҭоит 30 мааҭ ҳәа, 30 мааҭ ԥароума. Ус иҿыхны ирышәҭуа, мамзаргьы хәыҷык еишьҭаҵаны иҟәымшәышхароуп ҳәа акәу рымҳәои? Аиеи, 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 убас иҟаҳҵо. Ирҟәымшәышәны. Уажәшьҭа абри илыхны иаауп, аха абыржәы даҽа мызкы-ҩымз рашьҭахь арҭ акатрацқәа иҵегь изҳауа иамылагои? Абарҭ изҳауа иалагоит, ара ашәҭра иалагоит уажәы мыш 20 нахыс. Ашәҭра ианалаг, ианҿалалак, нас ани иахьыԥҟатәу асекаторла салаганы иԥысыҟҟоит, ани зхәоуны иҟоу сымоуп. Иахьа ҳракқәа слықәгыланы иаахыҵәҵәаны. Ма изысҳәаз уажәы ижәымбои амна, амни ашьапаҿы, ақәцәаҿы абарҭ итарны иҟақәоу абарҭ адуқәа. Урҭ зегьы ихысыҵәҟьоуп. Уа иҿалаӡом иара. Уахьгьы иҿалоуп. Уахьгьы иҿалоуп. Иҿалоит, аха ихумҵәар, ихәыҷхоит, ами. Шәарҭ уажәы ахәаҷа ианырку шәшәырқәа, нас, уажәы араса бзианы исымоуп шәҳәеит. Ҳаҩсыз ашықәсазы аҭагылазаашьа шԥаҟаз? Ҩ-тоннак, ҩ-тоннак бжаки араса ҳауан ҳара. Ҵыԥх, уара уааины кьылак ухәшәазар ҳаргьы иаҳхәшәеит. Иԥхасҭахеит зегьы. Ахәаҷа иафо мамзаргьы ани ачымазара? Амни ачымазара. Ахәаҷа уи изаԥырхагахом ҳәоуп ирҳәо. Убо аҵәқәа сымоуп сара, атамақәа, аҵәқәа, ахәырма. Абри ахәырма 20 шьапы раҟара сымоуп, бычье сердце ҳәа изҿу. Иаазыцҳауаз зегьы, ну, шьамхахь иаҵажьын, иакаԥсон. Аҵәа иааҿыхны иузыфаӡом, амни иара иадахьашьҭыз абаара ашҟа. Абаара ашҟа ицоит, икамыжьрада ԥсыхәа амамкәа абас иҟоуп. Уажә сынтәагьы дара ибзианы ашәҭра иаҿуп, ана аҳақәа бзианы ишәҭит, аҵәақәагьы умбо ашәҭра иаҿуп, аха изуҭахуи, арҭ ахәаҷақәа рус бааԥсуп. Аполлон Нестор-иԥа аԥсҭазаара иԥнашәахьоу уаҩуп. Иџьатә ӡыхь ахы ахыҵнахыз Ҭхьына ақыҭаҿоуп. Араҟа ақыҭсовет дахагылахьеит, аколнхара ахантәаҩрагьы ибахьеит. Ажәлар рҿы аусушьа здыруаз ауаҩы, Очамчыра араион анапхгаратә усбарҭақәа рҟны амаҵурақәа ныҟәигахьеит. Ақыҭанхамҩа аусбарҭа инаркны Очамчыра араион анапхгаҩы иҟынӡа. Анхаррагьы, ауаажәларратә усурагьы еидызбало, џьаргьы иагымхо Аполлон Думаа изы ихадароуп асас дызлаиԥылаша, ачеиџьыка злихша аҽаҩра аидгылара, аџьабаа адбалара, аԥсуа ҵасла анхара. Ажәларқәа зегь реиԥш, аԥсуаагьы даҽаӡәы ҳилымҩашьо иҳамоуп аԥсуа ҵасқәеи ақьабзқәеи рыла иеибыҭоу, жәытә аахыс еиқәырханы иааго еиуеиԥшым ҳхатә традициақәагьы. Убарҭ рылоуп ҳҵеицәа злаҳааӡо, ажәытәра ашьҭақәа злеиқәҳархо. Абарҭқәа зегьы ҳрызхәыцлароуп, еснагь аиқәырхара ҳашьҭазароуп, ҳабдуцәеи ҳабацәеи иахьанӡа иаҳзеиқәдырхаз ҳҵасқәеи ҳадгьылқәеи ҳәа азгәеиҭоит адырраҭара «Асас». Аполлон Нестор-иԥа ҳаԥсуа ныҳәақәа ирызкны имоуп аҳаԥшьақәа хҩаны. Урҭ зызку аныҳәарақәа шымҩаԥгатәу, иадигало амарҭқәа уҳәа анаҩстәи анҵамҭаҿы дазааҭгылоит. Ну, араҟа арҭ ачанқәа рҿы ажь ҳхәот, егьиуеит. Иара аҩцара, ҳаԥшьаҭра арахь ауп иахьоу. Аригьы ҩыла иҭәуп. Абри ара апластмасса аҩы абри шаҟа нҵыра амои? Ари бзиоуп. Ари уа бзиоуп. Ибзиам, егьырҭ адынақәа роуп ҳәоуп ирҳәо, сыздыруам. Шәааи. Ари аџьынџь ныҳәоуп. Арҭ рызынтәык зегьы-зегьы сабду ихааны аҳаԥшьақәа иааигақәаз роуп. Арҭ, саб 12 шықәса ихыҵны дыԥсит, арҭ иара иаасҭагьы еиҳабацәоуп. Изхысҳәааз, ажәытә ведрала акәӡам, аԥҳалла акәын ишаартыз. Абри ԥшьԥҳалк акуеит. Аԥхьан ишшәасҳәаз еиԥш, аџьынџь ныҳәоуп абри, хшарала-ԥшарала иӷәӷәахарц азыҳәан, ами аџь еиԥш абас иӷәӷәаны, рԥашә ӷәӷәаны, иҳәа, абас анцәа сиҳәо, значит, акәакәарқәа ԥшьба ҟаҵаны, убраҟа ахәыҷқәа рцымаҭацәа егьи зегьы наганы, абраҟа ацәашьы рхызгоит, убас сныҳәоуп. Ус акәакәарқәа рыда акрадыжәгалома, иара ишԥаҟоу? Акәакәари ацәашьи. Иара убри акәакәаргьы аҩныҵҟа иагәылоу акакани аџьынџьыра ацәгьахьа. Еилырныха аҳаԥшьоуп, значит, иаадыртуеит иара ашықәс ҿыц анахысы, ацәашьы, абри ахәыҷы ду егьи рықәныҳәаны еилыр алыԥха рыманы егьи анҳәа, абас ҳныҳәоит, абригьы хәыԥҳалк акуеит. Ари амшаԥазы, анцәахәра ҳаԥшьа ҳәа иоуп, амшаԥазын иааҳартуеит, ҳныҳәоит, ақәабшьҭа хәыҷы ара икнаҳауп, ижәбоит, абас, уи закәи абас иара ауп. Икнаҳау закәи зышәҳәаз? Ақәабшьҭа. Абри сынныҳәо, абри, значит, арагь анажь рныҳәаҿгьы умбои, ауагьы ыҟоуп. Ари арахә иртәуп. Ну, абри џьоук ус рҳәоит, агырцәа рҟынтәи иаагазар ҟалап егьип ҳәа. Аха саб рыцҳа, сабдугьы иҵон арахә реизҳара, рхыԥхьаӡара рацәаҩӡоуп. Ари жьырныҳәа, бжьныхак аҟами Аԥсны. Абри ажьырныҳәа бжьԥҳалк ахьакуа, убригь машәыршақә иҟамлазар ҟалап, амант аныҳәара ҳаԥшьақәа, аныхақәа, абарҭ ирыдҳәаланы исыԥхьаӡоит сара. Сынныҳәогьы абжьныхак рылыԥха шәыманы анҳәа, абас исҳәоит, убри азы ҳәаноуп инахьхьи аахысы абас изыҟоу. Анаҟа, нас, арыҭәеижь аҳәа егьи анаҟа. Жьырныҳәаҿы шәарҭ иадыжәгалақәо, чысхәыс урҭ иадыжәгало? Ара ашьтәа, уаангыл уара. Ара ашьтәа, нас ҳара, сабду 10-ҩык ахшара иман, ааҩык аԥҳацәеи ҳаб рашьа заҵә иакәын. Убарҭ рызынтәык зегьы-зегьы саб ацәашьы рхигон. Абара хаҵа ицаанӡа арахь ажьырахь иааргаӡом. Хаҵа ианцалак, нас атәым жәла анышьҭырхлак, нас иааргон, аџьма рыман иаауан, ахьақәлак, абри иныҳәон. Егьыс иҵегьы ҳамами аԥсуаа аныҳәарақәа, хәажәкыра, мшаԥы, аныҳәа зҳәаз еиԥш, урҭқәа мҩаԥыжәго шԥаҟашәҵо? Урҭ шԥамҩаԥаҳамго? Аха нанҳәа аҳаԥшьа аҟаӡам. Нанҳәа еишәыргылароуп, аԥсшәа ирызкуп уи. Уи амза 28 нанҳәа мза ауп изызку. Уажәы амшаԥныҳәа мааиуеи, абыржәы? Уажәы амшаԥныҳәа мааиуеи, амшаԥныҳәа абри аҳаԥшьа хаҳҭуеит. Ара, значит, аџьма шьуеит, ари, значит, ахаџьма арахь иаазгаӡом. Ус амшаԥы ахьӡала ишьуеит. Араҟа сызланыҳәо арбаӷь ауп, арбаӷьи ацәашьи ачашәи. Абас. Иара абри Аԥсны, нас, уажәы аҵыхәтәантәи аамҭазы, нас, аныҳәақәа уеизгьы ирацәоуп, ақьырсиан ныҳәа, амсылман ныҳәа, иара аԥсуа иҵас иатәу ҳәа иҟоу, ишԥаҟоу убри? Ну, уи уасҳәо, аԥсуа иитәыҵәҟьоу, абри язычники ҳәа рымҳәози, аԥсуа иитәыҵәҟьоу убри ауп. Ақьырсианра абырзенцәа иҳадыргалеит. Амсылманцәа аҭырқәцәа иҳадыргалеит, арҭ 300 шықәса ара Аԥсны ихаԥаны ианаҟаз ауп. Егьи аԥсуа иныҳәа жәытәнатә аахыс зегь реиҳа еиҳабу уи абни язычество ҳәа изышьҭоу. Абри ауп. Абра сара саб днаҭан. Мықәтәи ауахәамаҿ дырнаҭеит 1914 шықәса азыҳәа. Дынныҳәоз, ари, арҭ аныҳәарақәа зегьы, уажәы ари ақьырсиан иагьаҵанакӡом, егьигьы абри иара язычество ҳәа изышьҭоу аҟынтәи ауп абри. Аха дынныҳәоз, ани ана ашколгьы дҭан, иара ихьӡ ижәлагьы ирҭ даҟан ауахәамаҿы. Дныҳәан данаалгалак илахь иџьымшь иӡатәуан, уаҳама. Ари Владислав Григори-иԥа ирыцҳаз аԥсаҭа шкәакәа хашагьы иҳәахьан. Абри, амни, ажәлар рынцәахаҵареи ақьырсианреи абас еилаҵәан иҟоуп, дара апапцәагьы аԥырхагаӡамызт убри. Очамчыра араион абыргцәа рхеилак ахантәаҩы, хатә гәаԥхарала ажәытә жәабжьқәа ҭызҵаауа, урҭ рахьтә имаҷымкәа ирхаану, насгьы ақьаад ахь ииазго дреиуоуп. Иара инапы иҵижьхьоу ашәҟәқәа рҟны аԥхьаҩцәа ирыдигалоит 30-тәи ашықәсқәа инадыркны, иахьа уажәраанӡа аҭоурых иарҿиаз ахҭысқәа, аҿар рымҩақәҵараҿы алкаақәа, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иазку анҵамҭақәа уҳәа. Ажәлар рыламыси рҟәышреи идырҿиаз, иааидкыланы рыԥсҭазаара мҩақәызҵо акы акәны дахәаԥшуеит аԥсуара. Ауаҩы илам иласҵоит ҳәа уаламган. Изышьҭымхуа аидара даҵоумҵан. Илымшо аус идумҵан, изылшо џьызшьо игәра умган. Абас ауп ари шыҟоу. Раԥхьаӡа шәара шәкалам аанкыланы аҩра шәгәазырԥхеи, иара ианбыкәу шәанбалагеи, убри шԥаҟалеи? Ну, уажә ааигәа абарҭ ажурналистцәа реидгыла саларҵеит, сажәа нҭыҵәхон. Сара ахаангьы ажурналистика бзиа избон. Аха аҩра саналагаз аибашьраан ауп. Сара абри Мрагыларатәи афронт аштаб алахәыла саҟан. Ақыҭанхамҩа еиҳабыс аус зуан, араион ацентр Ҷыла акәын иахьҳамаз, убраҟа рыфатә, рыжәтә, абарҭ, ишԥасҳәари, абарҭқәа са исыдырҵан, убарҭ зегь сахылаԥшуан. Нас иҭахоз ҳаҷкәынцәа зыԥсы сакәыхшахаша абарҭ рызынтәык зегьы қыҭацыԥхьаӡа ахьатә қыдқәа рыдҵаны, нас Тҟәарчал Лиоча ҳәа даҟан рыцҳа зыԥсаҭа шкәакәа хаша, Харчлаа, абри агенератор ҭаргыланы абнаҟа заџьалаан иԥсуазгьы, абарҭ иҭахоз ҳаҷкәынцәа зегьы-зегьы аахьатә кәыбақәа ҟаҵаны абас анышә иамаҳаӡон. Изхысҳәаа, амни ахлымӡаахрақәа абарҭ аҷкәынцәа иҭахоз имҩаԥгатәымзи, ирыхәҭаз ажәаԥхақәак рани раби раҳәатәымзи, абарҭқәа сырҿын. Абри зегьы идунеи азна иахьаазгон, амшынҵа сыман. Абри иааҟалоз зырзынтәык зегьы-зегьы амшынҵа ианысҵон. Аибашьра анеилга, нас аҩра салагеит. Абарҭ, абри сышәҟәы, ахақәиҭратә мҩа ҳәа иҟоу, абри азыбжакы Владислав Григори-иԥа Арӡынба изкуп, иԥсаҭа сакәыхшоуп, даараӡа ҳаизааигәан, нас ҭоурых жәабжьқәа, алаф жәабжьқәа, егьи абас аҩра салагеит ажәакала. Абри ашәҟәы мацара хәышықәса саҿын аизкра. Нас аԥсуеи аԥсуареи ҳәа абраҟа аԥсуара закәу, ахы ахьыҵнахуа, ишыҟаҵатәу, аԥсы шаҟа мшы дыкҿарҵо дшыҭаны, ара етнографиатә материалқәагьы алоуп. Изхысҳәаауа абас иаҟан. Аригьы ауаҩи ауаҩреи, ауаа зегьы ус рыԥсы ҭоуп, иуаауп, аха ауаҩра рылалаӡом. Ауаҩрагьы амилаҭ иалнахӡом. Уигьы абра исзануп. Нас жәеинраала хәыҷқәакгьы зыҩуеит, егьиуеит, абас, ажәакала, 50 шықәса анысхыҵуаз аҩра салагеит. Амни агәаҟра ҳзықәшәаз аибашьра, абри сызлаԥшыз, абри исымҩрада ԥсыхәа амамкәан, абас избаноуп сшалагаз, нас уажәшьҭа, уажәы Аҭхьынаа рҭоурых зҩит, ашәҟәҭыжьырҭаҿы иҟоуп. Аполлон Нестор-иԥа ԥхынҷкәын мзазы 78 шықәса ихыҵит. Абарҭ ашықәсқәа ирылагӡаны имаҷым инапы иҵиххьоу аҳәынҭқарратәи, ауаажәларратәи усқәа. Владислав Григори-иԥа Арӡынба иусԥҟа инақәыршәаны ианашьоуп «Ахьӡ-аԥша» ахԥатәи аҩаӡара. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан илшарақәа рзы 2018 шықәсазы ианашьан Леон иорден. Иахьагьы ааԥсарак ҟамҵакәа ижәлар дрылагылоуп, ихы дамеигӡакәа илшо зегьы ҟаиҵоит.